Бүгін осының керемет нәрсесі философиясы бар. Бір ерекшелігі ортамда осылай өтті. Шынында бүгін бір тарихи оқиғада отырмыз. Екі ғасырдың әдебиетін жалғаған. Бұл бір. Екісі айтайын деген жазбаған жазушылық. Өзінен кейін толқын туғызды. Қазақтың үзілмеген арқауы. Сондай адамдар бұл кісілер. Қазақ өнерінің жанашыры. Ардың жүгін, нардың жүгін арқалаған қазақ әдебиетінің корифейі Серік Қирабаевтың дара жолы.